Ubwanzu bw'omuguzi lyo ya Baibuli. Mwancho mulire ribegeta senyi kyandizi TV na bwo bwasubo mubusi ono murobero gwakomenya okuya murobero kubokera kera litkoria Jumatano ochaka ensa ya munenu sugo ika chinsebere na bwo mwiroro ya litkoria Alamisi ochaka chinsa isano na ibere n'ekidaka 15 kya mubaso ekero no tobokwanira igoro ya maroire au na bwo emichande URS emebere ya mwanya bantu na litkoria rero nimbate daktari oyitrachi gukwanira uburoire bwa arthritis akera rachi gutumanya arthritis mburoire kyobo na kibokore na kibokoringoriwa okogweniwa nabo ibo ebitango biri bigwente kubwatiwa ase abantu iro butanyora uburwayi bwega ibo no murobiro ni gokoretwa sore na inche Evelyn Osero ekera gukwari bantu sange nayo bikomere bwo nabo kubendera utubati asensemeri ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyora wetra Ndizi TV News nabo go tweet wetra @Ndizi TV News we go tonyora se website yetu wetra www.ndizitv.or.ke iro tobeto gusangana ya mange gono tukumwari daktari eliyo atumanyerie tari ya na sago kore mirimo. Karibu sana daktari. Asante sana Evari soko ngali bagere somebody atango ku Fred Omari the clinical officer in Church Nyamayel Center. Daktari lero ntetokwanira uburoire bwa arthritis kero kende abantu abanke bamaiti arthritis imburoire kyobo toera ngaso bima arthritis imburoire ki. Okay, arthritis no uburoire bo affect joints chinengo na boko chinengo chia magoro maboko mugongo na mauga na boko wato monto manene oso mwana moke Igona arthritis ote banugurire bw'ichinengo busama ugaso mubiri umunya bantu antu bwate chia ina cyo buriro bwegachi gose types of arthritis antu bwate types aina mbalimbali cyo buriro antu bwate mono arthritis common mono ne chirangi sano lakini manyakante mono ntagani ko osteoarthritis ntobate ko rheumatoid arthritis ntobate gout ntobate juvenile arthritis ko bata abana bake rafu ntobate ko psoriatic arthritis nawo chire sano yo ase obwango igagose asogwa gari no tumanye abuna waterega uta arthritis imborobyo bwiga otoerekera type ya yo toerera asogwa gari nari mwanchi murigere yaramanye. Okay, teso takero rero wa osteoarthritis osteoarthritis mono boko olia banta pagotu asa banta bana se myaka senga jaba nyara chinya batiri chikobwata ase chinengo chire akonyara senga enjoy myaka ya chirale konyara chigote chiaba chiaro mono kwanyara monta chaka kwa watuka chicho indiga ocha ko uboro osea ko temba uta so wacha ya ko juvenile idiopathic arthritis juvenile ne ko bwata bana bake mono bari bwata myaka 16 chance na bwa kanyare ko mono ngento ke ko baleta ngemanya kainuya lakini ere common ya bana bake myaka 16 chance na bwa kanyara omwana ko chaka bateba ko bwa chinembo chikomwatia kusama uga kumwatia kago pimo banyara arthritis era positive nere to koroka juvenile idiopathic arthritis ntobwa te ko gout arthritis nero koleto na uric so arthritis mono ko bwata abantu bali bakulie na nyama chome nyinge konyara bwate uric acid ere nyinga so mobere ono uric acid ya kwanda ya so ase joint ya gero monto onta konyara utarabia chindi chacha komwatia osunyo utara ono mono mane go chakre nenga joint ye nenga ne kiare kan ne yoko akila be ko bata joint ndio sia somero umonto kwanyara monta go hago chako uboro osunyo utara ya chupi monyara bate gout arthritis la fundo wato ka arthritis ende ko psoriatic arthritis yindo wato bro ko na psoriasis no bro we ngozi
Monto wa rwiro oguo mono mona gutonyora otwa arthritis Rwiri sangwa. Rwiri sangwa kwanyora rwiro rwa arthritis kulingana no rwiro rwa kawa osoira somubere rwiri sangwa na boko so abo ande wa swasi joint chinengo cy'umubere wachaka ubwatya. Ambia mwana daktari kero kende ingi keria nene mono kerikemani karite mono gekwirira umuntu onyoro rwiro rwiga bwa arthritis. Okay, rwiro rwa arthritis mbubwatia egento specific eko gara bwali omuntu lakini mitondera bigo changia bya omuntu onyoro rwiro rwa arthritis. Na wana tebire obogoro osteoarthritis obogwata abantu abagatu ego mono omuntu nakora kobota na ale rais ko tanto rero obokorokwa osteoarthritis na wana gout tirate gout arthritis ande mono ekonyane kana umuntu anjita kulinya machoma muntu kuchisigara muntu kwata mtamange bono yuriki oichiro mobiro yama kumaletera mbo se chinengo onyoro tware gout arthritis igonge mono ne endagera yama ndo bagutumia kusukuta kwa exercise rafu ento kende yego gara arthritis ya abantu ne sengeje chikiro muntu dai konyara ko piman kiakolia onyoro kora endagera chikiro chinyinge bono chikire chiengera mawa especially una liuga gyomirie chinengo chia marua. Ingi turatebe naki use umuntu iranyarikana rende eke umuntu agukina tari okusitigasi nchira gukora chinyinge totebe chigasi chingongu echinji moirere kerasa matuka yayo gugotwa bega konyarubure rwa arthritis nande kiasa nge mono nko chakire kiagera umuntu onyara arthritis especially ando bakomugie bintebirito karo komugie ntekirito onye totakero tenena na okebukirioka takero wekumbe bakanso mana okemukio tenena lakini marange karo koimukio teneine akonyara ndio mogongariko na ko affected yana ko ne likoa dia teria to arthritis iko wakore gas de gas yam komu monta para koimukie bitebirito na rongo changire yongo takere na koimukia ebinto tari birito mono ekera na wakonyara mauga chakire koro to arthritis. Kino kene ngoro bantu bagukwana mono igoro yechumbi ne ile n'umuntu anyoro buriro echumbi na rona tewa mangana lifestyle modification chumbi teringia asomobere yo takirwa ke chumbi asini especially abantu abagatu chumbi takerwa ke kenka sana sendagira kiara na roba to chumbi kabisa ne chumbi na yo tegasi asomobere bone takerwa ke chumbi lakini watu ni chumbi enke boy con sukari nereta keira enka sana asendagira kiara abantu batu ko yinto batu sukari nyinge bikoro mobero monene muntu twara obesity yama ko palatra chikiro chinyinge echikoro muntu twara arthritis. Bona kiro kina nabo montera nyare kana na bwato burero bega korende tambanya gusina ubwate mbindo kibiro munda kwenda korora gusi science chiri chikoro kyas mubiroye echo chira burera kagira na bwato burero bega eri atari nyagitari usai chikoro munyagitari. Okay, mara bure borro ososi mutara ka chotara borro abanta bangi na usiga igamanchi te bande second tikere ole yo ka okole yo na ndate atina bueno bana ya te rimo mpa la nyagitari kera ichira nyagitari ngo ira tole to ko medical examination to ko medical history to abori mwana bo montoyo to manya kyamenyete to mpima chikiro to manya na kiari chindagira chiriga kolia ose soba bantu bari batibu so batibu ngenjo neyo twamanyane tomala komoira se era bara to daktari totaragendera gusokwana na kimoko ngoikera toregago kwana na kyomonta ekera chire na kimoko mupima nataka kumanya gusege ndongera orota tebe umuntu ere maybe asaranye kwerengerera na kero kende nimbato goro ire tigana nikasi nyagitari ebiro kereri bimbiri signs and symptoms inchiri chiechi okay ebiro kereri binge na wono twate rheumatoid arthritis mona go affect joint na wakanyara wana joint yecha se go affect chigo chaka ko bimba wakanyara chake otwale ndete bimbete bitale ngokale na wasa bimbeto chako kuigwa gwati mono bono mara nyingo monta ko riringa kera bimbire kyage rocha nyagitari chako go nya kimbinde tasa bono ya chako nyarikana na nyagitari twaligere twamanyanga na vera rheumatoid arthritis twamana kumopima
onde kwa nyona mugongo kumwati muno onde bachwa yagera omonto ocha kurigia matibabu nyagitari mono no bororo bokareta omonto nyagitari kero kinde amarwaire narorora anyora omonto nabwata amarwaire yaiga amwirerere konyora oborwaire bwa arthritis nabe konyarekana nekera na diabetes ngo affectiere omobere mo kire kiongo kyomobere ngo bakera affected igo marwaire na diabetes ngo gerale maybe omonto omonene chikiro chinyinge yachangero to arthritis na nsachine ndo kenda ndege changira na maybe injuries omonto akonyora na omonto ara kusine joint yo tachinya italia rwari buya ya ruara ya cha gutwara arthritis kare ya berre usinigeka kataranyora mariogo igamro inara guchangira una bano diabetes na yama yabo hypertension tarimone guchangira lakini hypertension ngo affectiere viungo vinde vyomobere lakini asa arthritis tarimono mono diabetes na enata injuries chirio monta banyara momifu aine kero monta ata gosaba to burire ekero monto abata marwaire ayu ya mwirero nyora arthritis era to kare ndo nyora arthritis atara nyora burire obwo kero kinge mu affectas ko nyora burire obwo ba goso arthritis ni mwire na nyora marwaire ande arthritis ese koko monto ya bwatre maybe osana se joint nsachinda atarwa litu mapema na beko moletera burire bondo bongao na beko nyara yacha kile koleto burwire ne ae reto sana maira sengenja maugali bana kwa na gosiana yareta yendo ko kuna chronic arthritis sengenja na infection yara so ro nta kuro mapema era to mochando yuko chronic arthritis bia mono daktari mwacho mwire bana mnoga ndata ko iwo mnogoroire bechinengo so bana nabantu bamanye tebuna arthritis to abere to ko iwo ninki go ko boreta na cyumonda wende kumanya na nogorero iri atari rasenya gitari tatara ndaso mutumo komokego to ko ira na ndochie kumanya manke na cyumonda wende wetanga na ndina kiboko bwenywa eriyo to be to ko iwo naki abantu wende kumanya ekero batuboroire bwa arthritis bono mwacho mwire to basa guskare omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imejumbu chokisi nigikorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yokurwa ya marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boigo mbabwato bokoreri bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kito karo montachi obisi ito toko make sure nga tuamua device nutritionally nga kia kuirena nga kia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka na conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Kibuye Doret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndu mu Okaratina opposite Absa Bank.
Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omurigiriria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busi bwabandi richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukoreribwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa sangwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imeyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya kisi migori highway gusoba kirisimi asenamba noti isano na ibere noti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu Palamax Executive Spa and Baba. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Na indo mwancho murigereria kero bono togendrete gukwanira igoro yogorwaire gwichinengo gose arthritis twabere tukoigwa buna na kimburwaire kyobo na kibokoretwa na inde biorokererio mbiri bebe bono na ntete ko mwariga ni daktari eria bega gutumanya ekero muntanyo orire ogorwaire bwigatarire nyagetari na kibuna baragwa bajagitari bakuburi nkoria obugwenya mburo byobo na boigo gutumanya na kimonda gwente gwetanga erio tanyo ogorwaire bwa arthritis. Karibu sana na inde daktari. Asante sana. Bono twabere tukukwanira na kibiorokererio munta gwete korra eri gutarira asinyagetari ni nyagetari na tete kuri nkuru gusokwe obaire okweresire ebiorokerere biria bwate guseneke gwetu mubiroye indubu n'abanyagetari na kimoko moko mupima gusekuri nkuru oburoiro obwega. Okay, agente getanga ni mwanto abanyagitari otokora ibo mugano bo muroiro oyo twamanya ndia chagete kurwara anyo sega muchando ngo musumbu ro sunyugota asika kingana na kiabere no kengana naki ara so bonye ondenaro nero gwato muchando noyu ende twateke history twamanya so muntu na ndo gwati noyu ika twamanyira bo nkomo iro torase laboratory ama baraito twamupima tokurusia amanyinga mnaona rheumatoid arthritis na bobo pimo manyanga ne type ya arthritis gose ne arthritis echinde chingao alafu mbali wikera mna bobwate okonyora si joint cyabo sinengo bobwate bindo bibimbetega ngobeterire twabatomase ebicha ya x-ray elinde yakwa twasoma twamanyanga muchando noro ibo bwetere bicha na botosoma bono nomba kana tokoira twarusina maniga twapima alafu nebicha yasega wa saumiete osase abimbete twasoma twamanyanga arthritis kyabwate boneka no manyiro muntu na bwata arthritis na kimo kurubu wenya ikato amanyanga na bwata arthritis bono twamanyanga abwata arthritis specific yenye na arthritis yenye na osteoarthritis osega arthritis kira arthritis yabwate mariogo tofauti mariogo tabie kaini igakara tua pimira nyono muntu kwa osteoarthritis mariogo na tokomo arafu nko kolerwa lento kuna physiotherapy tokomeka se department ya mazoezi elinda na segaria enengeria umiete okolerwa mazoezi mariogo na aragwa kwaroro arafu manapa una ya konyu arafu to mana komosomia chindagira chigakoria ne chata takere koria elinda na liara nyale ko wema mbia mwana daktari iranyarikana buna bono guse umuntu uyu igana oyaiki oberega kori ngori wa onyorekanire nabwo atuburo buiga naki abwirete komenya na boro bwase ubugima bwa yakinga kekiga agenderete ko kunywa mario gahe egente tani ngo batebya ngeringa arthritis teriko bwana bugango ngo irere keketambe igo munyagitari naro kwa moya mario gakwa arafu kwa makurikiro ne clinic mna kyogocha ne ndagira na kyogotumia nko irera matuka mange kera matukuna ro kurikiro wache clinic bara usenga kyo enderete
onye tora improve tora ja ko wena biya kwa mubekerwa mario kwa chinchirwa mario kama ngao kwa na utumia alafu ne chindagira njire tote yo muntu utumia mono mono na wona enswe ne bintu bibate calcium amabere na betakere una wona enswe oli ensu kabera se wiki alafu na mabera mayuneta kironywa elinda amauga komi alafu ngo teitara abantu ba terro mugaso ngo ero nara mauga konga na mazoezi na batraitisi bataka ya rendo ngenchenge gapneyo igo kuna wateba buna uguchinja kwerire gose gweta ni nkogerere arthritis yago ukagose kwanyora chinga kiejo teri iguru muno osimuntu ndega gwati gune chinengo totebe muntu gwati wari ne chinengo chinga kichembranchiro ne chinga kichumugaso nga kikiecho konyora umuntu akonyora akuru muno okay mono ko nga ki yobokendu yibanda mono nga kiyembura akonyora na joint chigo sumbu omonto mono bono obokendu mbatageti arthritis iri gotagobokendu mono nga kiyobokendu ali omonto akochaka gwati mono osekera akorire gasi enyinge osatarire mono okwanyora nga iwe kausemo gorobo omonto agochikorara botuko ochaka gwati bichinengo igo bokendu ne gasi enyinge ngoerere arthritis yaboka tutebe umuntu oberera kotwara uburo rwega asegeka kero kende nabo abantu mbanjete gusiereri nabo umuntu arabeka gusiereri anyorega ko chinengo cyaye borata gose nasengente igoro nakorete gasi gose ngaimuki ebintu birebire tobikana kibikogera ngo gose ngwati bune chinengo abantu abange mbanjete umuntu gusiereri watana tigana ara rero na bingo boka yibuna kingweigwa umuntu onya gusiereriga kwanyora uburo rwega rwabera so mubiroye asegeke getambe atareka konyora ubugwena kurwasa abanyagetari ara ekara berena barogwa segeke getambaso mubiroye madara kiari gose mechando kirie guche yatuka okay amadara manaroro nelianga ekarbore ruwa bere ndike getambaso mubere akonyara ase joint yechi echiko amene chikana gosiana montana usina mario bare chemist onyo oyu yake lakini nengeri nyetera yo mario garibia na mazoezi ya data keire ekona gosiana nengeri acha yaera bona yacha nyanya yakabanga muntu bono otusinyu gotara orara maybe orara nyomba osinyu gotara na osinyu kole mirimo yae bona yacha kobeterire ola tunyagitari keraba to choko pima to akare bicherie ya galia saumiete twanyora nge joint area bona yacha konyarikana nga ochigo chenchiwe e joint igo matara manene na linga e joint yo chayaera ya beterio kwa surgery burero bwigango bwena bure burero bongo bwena bure na kulingana na kyoko kwa maagizo kurwa sinyagitari ko siko bwati no munyagitari yako tebi ngo bwena bure lakini unaona psoriatic arthritis na beko menya so muntu asange miaka ya yonse eronko irereka kubwena lakini muna utote wa juvenile idiopathic arthritis obukwata abana bake gweka bolenga kigete mwana wako wa mulio wekenga kigete bwacha bwera kwanyora dia bero muntu manne bwera igo bwasira na eno osteoarthritis za chinde kero kubwatia magiso y'umunyagitari ngocha bole bwera na inde mbwire ro muntu asiri ubuzima bwaye okay tabi mwana muntu bosirio ubuzima bwabo lakini nelinga omuntu abako sinyugotara asinyo kale mirimo yabo bono nyarika nenga ore nyomba utari okara mirimo yabo lakini mbori goita neli ora sinyo kale mirimo detake okende twabere tuko uchinga kitinga okonyora abantu baroire barware to semburo iregete bairwa mario okonyora mario ga yaiga achira nkanire nemebere yabo una ino bona abanyagetari omuntu ochirori nkori una batuburere bwa arthritis mwamurikira mario ga yakonyu eranyarika na mario ga yaiga tari gochia mona manyinga ena kimogo chimwamokonya bona nakito ko tebya abantu baitonga moko anda mwakora mario gotaralikiru no munyagitari osotara pimu ekera kara kwa pimiru to amanyiro buro buri obwate natoko baelio diko gendra na no buri obwate lakini osipa kwa mario abataendra no mubiro o kwira na so munyagitari twaya change kwa mario gari akwendra na no buri obwate nyana arthritis kwa change rweli oli go konya kwatigana na liriri tari kwendra na no mubiro korengana naye kwabere umunyagitari ga abantu babere bagocha koringori wagose mwabere mokorora abantu bari babwate uburere bwa arthritis ngora koneri guro yo mubaro obwa abantu bari akero kurigereria abana basaiga basacha bakungu nabaga abantu be myake menene
mbanto kimono konyora babwato buroiro bwigane ndina kyumubarure. Okay, aso mubaro tubwate. Mana mono buroiro bore asa abantu babwate myaka ya gatiga. Tate myaka 50 kuchigoro. Na babwato muchando yo. Na banga bantaba bakotu babwate myaka 60. Kuchigoro na babwato muchando yo. Mana babo sumba kete mano buroiro bwa arthritis. Lakini abantaba bake na basaye na bana bake. Tajibango konyora. Ena panenkere. Kero pergi mo baroyo abanta apa patune singento ye miaka nere ko era mau ko nyora chinya machi ko ata mau ko nya chiaro sire cha changira mau ga cha ko ba morora si joint acha ka kumwatia iga banta apa patu mono mona bangina na bakaka lakini abangina na banga ke ko bakaka agwa to machando igone muntu na baba miaka ne gotekero konyora ba konyora umuchando gangi kiribo gwente gukora wana gente que está en bata quiero corno corro muñequita el kigma arafu mario bana ba kwa ewa ba kolerwa amazoezi as fisioterapist to voy a tener una nyamira anto bate fisioterapia asba korwa amazoezi elinde banyara ko baba ko na bi dali ki unega kenga nana kya gwente gukora umanya gutara na ndo manya ku chase clinic clinic ya mara nyinge ko mutinyo yomo wa maria ko makega kana gutumia gira mitinye tatatu ya kana kurire kunga kiandreta igo tutebe gusekero tugukurira umuntu yenyari kana umuntu mbaro batabwati umuriro bwiga ndekero kende na nyora uburero bwa arthritis na inde iranyori kana sibari bonse babere guse bari boniga babubwate niki babwente kumanya ekero bagendete kumenya na baro bwasuburi mu bwiga. Okay, yang terkena sorot ya bantu bali apa kami bibatala nyoro muchando yo. No ko bate nga baro mo no cinta gere chwa utumia. Mbai so utumia cinta gere chwa ko bale tero muchando. Bantu bari banchite na bono amarua mange. Bantu bari banchite sigara. Bantu bari banchite nyama chome nyinge. Teri bi utumia nyama chome nyinge kana leo che usumbwe amatukale mutu. Arafu naenda no kolenda tia chali nchiroro kanyara somo ndo yakiro sino ko wamene nge yo kanyara ya cha yarwara matukali makega ya cha ya bamna arthritis no kolenda monto ta kanyara injuries bunecho arafu nendagara neta kere ndagara monto kwa randagara kyokuri na wana ta ba ensune yara so konyama uga waterro magaso konywa mabere chinyeni chinyinge matunda Ibina ile mbego salio mabere. Ndiye bono daktari. Mwanzo murigere bono na kwa bere ko ibo no gure wechine ngo gusa arthritis ogo anene uko igure abantu bokoria na boigo daktari obere gabo tumanya gosego tokonya gutumanya unakero umuntu anyoriro gurero wigana kiabwenerete kumenya na barabo na inde ingosenge kiria gwenta gukora sibari bataranyora ikirwa gwenta